ja teise jooksu tulemused. Teise jooksu parim aja sai Argi Alamaa, aeg 2.03.09. Teine aeg Eno Lukk, 2.03.60. Kolmas Kalev Hõlpus, 2.03.97. Neljas Margus Kirt, aeg 2.05.74. Mees veteran. Viies aeg Kevin Hallop, 2.06.95. Kuues Mikk Laur, 2.08.94. Seitsmes Roman Kohtov, 2.10.26. Kaheksas Elina, turu, turu, nii! Kaheksas tulemus Kain Väljaots, 20.33. Üheksas Jaagub Ruusalu, 2.14.95. Kümnes Olari Orm, 2.15.80. Ja katkestaja oli taajuks Andrus Mutli. Ja viisi sirgele jõuab juhtija Birgit Pielgas. Ja lõpetab Birgit Pielgas. Ja teisena lõpetab Elina Leis.